Ia, male fo mai whanunga lelei o nei fo i tai a fou. Mai ala e nei tai au ai titi latu ai wawai atu le lofa mleanga lelei o le tua. Ua tue fo ina fo ilo se fo mi se fo iso mata wola. Ia o mawhai fo i o le tātou toi whelua ai nei tai au mata ngofie. Tai au manino ma le tai au tuto. Tai au na whai ai le li tātou te oli mo tātou fie iai. E nao na whaatalo whaati fo i atu o nei tai au le soafa manu malo le tātou ni o Yesu Keriso. Akta iei le nganga i le tua, i se fo isi ia ele vi inga mar whaatai le li i le nei tai au. Ia mawhai fo i ona toi maungalo wola, mo fo i mato manosi. Pena fo i ona tātou tautua i na aife au mga luenga pe on tofi i tātou e le tua nei fo i lana langi oro e soifua mo tātou iai. Nei tai au manatu o le soonga ni o le tātou maru tai au, ia po lau tau mawhtanga i tai au. Natu o so atu nisi fe au mga luenga o le nei aso. Tono fo i lo sauni nisi o atu i ngā luenga fo i le nei tai au. Ia ai, a mea fo i le nei fo i wha manu si au mo o le nei tai au. Ina ia whapena o na tōma tawina i fo i lo fe ngai e mga luenga ma tiute. Ia maso si tofi o tofi i tātou e le tua tātou te ngā lue ai. Nei tai au whaatal whatu, pa ia mara mamanu le tātou tunu. Ia masa fo i le tino Keriso lo whai fo i na whaafonga mai, ma mai, ma mai. Ia i le tātou pura kalame pe o na masani ai i aso, o vai aso teitasi. Ia o se manu tai au, ia po se whaamano stino fo i. Ia o se whaamawhana fo i atu oi. Ia o whapenao ni whaafenga i e matiute mga luenga. Ia me se fo i tofi o whapenao ni whaonga i nai tātou e le tua. Nao neto e whaatalo whatuai, ma toi ofo whatuai. Ia, aftai le lofa maleanga le leo le li. Ia mwhai fwena toi fo ina se isi aso. Ngā mea ane iau tātou whaftai ai le tua. Pe iau lata ita fo i tala i le telefo o temi whai tātou pon kalama. Aftai ai le lofa maleanga le leo le atua le toi wha o mio loso i fua so wola. Mene, le mesa le toi wha o popo ino se isi aso i loso i fua. Leo tātou mwhai eo le tātou mafuta nei tai au e ala fo le tātou malu tai au. Ai, tai tonu wha moi ma la ngona nei tai au. O le toso o ngani le tātou malu tai au. Ia po le wha malosi wha le nganga mo oi. Ia awa fo i o tiute mo whai vai peo na e galue ai. I le tosi o la tātou o i ai tai au ni. Wha penao na tātou i e le mata i o e lima. Ai tātou te li a mata la le tātou mtau. Ia la tuina te furusunga ia Mike. Ia, mai se tātou vi ingo le tūre le tai au tātou whaaftai ai. Ia ona, toi te liu mai whaile, i ona toi amatai na leo le tātou pukana me le tai au mele nganga whanua. Sunga mai. Ina pe matu, ina pe matu,
me o mafoi o tonu ia te mato na o lavo le mato whamanu ina lo suafa manu le mato ie ia vi ia oelo mato le ie ia whamanu ina oelo mato tua le tupo oio le o le malosi o malava Iova nese o Iova e te au mai lo mato tua Iova i loa i le maunga lo mato te mai o Iova iei a te mato malava lo mato le ie mato whaafta ia e ia te oele nei tai au le fua mai lo nuku lo mato wheala mai toi whapopo se isi aso i o mato tau sanga lo mato tu mato whape atu ia vi ia lava oe lo mato le ie whaaftai wa e whaasopo lia fo i malanga maliu mle oti lunga ia te mato au whape na fo i na afe mai lo wanga le lei ia te mato mato walau ia te oele nei tai au le ie mato tu inatu ia te oele mato puru kalame le nei aso a walitia me umai ale lau taita inga ma lau whaasiruanga na lua le mana longa nganga pa ia taito tasi o mato loto e ala i lo feta lai mai a te mato le tai au le nei lo mato ie na ia ina se nganga mo lo ma lo te ma taita ina se nganga mo oele li ie a wā le mato ngaluenga whai au na mato mo li mau mo mato tinatu lau fe au lo mato le ie ina ia tupu maola i mato i lau wami o tonu a wā o lo fina ngalo le a mato iei le na langi nei talo ia te ole tai au nei ia penao na anu male mana la upu le nei aso no pa ainga wha anu walonga mai ta maa e tino fo i keriso lo mato le ia ia o wha mungi yanga lo mato ta maa nā tu ia te ole nei tai au me uma lo mato le ia no lo suafa Yesu o mato wole mo mato le awa tuai mene ia te lono i lunga le tato screen le tato mta upu tai au nei le a tato te whaasolo le mta upu o mataio tau lia le sa tato tala no fo i na nafi i le tūlanga fo i na ua whaososo ina Yesu e le i o le laulangi le ia e le iste mea sa kanginga maua ia Yesu men usanga au le nale whaia inga o i lano popo a sa kangilenga maua i le la tauinga lea ma Yesu pe ngore ka komita upu a nafi ai toi so onga mai tato mata upu e peo na ye ina ua uma ona tu ua sa kangi Yesu o le songa malo sio ye ona fa wa mai le Yesu o nga luenga Ioane le baptiso pe ona tato faito wini le la ingor salmo ia maliliu tangata i le tua i mawhaola ina mawhaamano loina tangata ai pena tato mata upu a nafi o inale na mata tutofi mai e leo so o Yesu Yo lena fa matu sunga ya maika na firta tom ta opuna. O inale na mata ilo ni tofi mai so o Yesu. Ma mata mai inale ngan wenga. Ele I fa tali Yesu wa mese I ako mai tanga ta lo mumi. Ai tangata wa ya tonu te mile na sa wa ia Yesu ko kofira so. O tangata ngang amakan ngan wenga. Amen. Tangata ia na mata ina pena mata ya Simona Peteu. Ia faso solo mai ai na Yusufo ia au nolo ia tono tusina mata ia lon ta au fa la solo mai ai na ia au mai ai I tono kalilai amen ia ma o Yesu ma fa malo lo Yesu e ala mai ia ma meo fa malo lo mai ma mana onga tangata o ila bata to te loa o le fato anga yo ile o Yesu ina o uma ona fa wina le mano le anga ia amen awa mai ale taimi o lai titi Yesu se ia o mai le taimi ina ua tofa ina ele tua tau whawai. E lea ma se wawenga ngā kupuru kai mi inga o ulai o soifua mai Yesu le tino ne. A ina woko le taimi u whaatapula a ina o le a ngā tulo Yesu lana ngā luenga po o le misiona le nisau whataunu. O ngai namare mafu angana na laiona mana o Yesu ia Ioane ina ia papatiso. Papatiso Ioane Yesu. Ona fa mo me Yesu mal mela ye lona finanga nga o ia lenga kusia le kusia Isaia tangata le lela ye fa unga lupa ma o ia foi le asawe avele nga rwe ya pe folo tala le leia le tu le langi peilanta to on ta pe limba le ta yale ne o le wa ila uma le Yesu tanu am ta ina le misi le misiona amen o le wa ngan o le wa ila uma le Yesu I fe ilunga bauka le fa mau e mantu o temi mo le wala nga Yesu mai le temi ina o mo na baptisoina fa oso soina
ia nga I mai elo mai Yesu ina wa ia manu malo ma le ti apo ko faatino ina lore nga luenga pe ona tu mai ai o ia elo te ma faatino ina ia leo tato ia tai au ne mata o poi ia pe ole wa la unga le a Yesu le la wa mata ina kan amen ai le tato mata o poi lima nai pe te sile ia le tusi masani fo ia vole tusi wa lo fo iona Pai fo ia la unga fai la unga ia me se fo ia tangata le tala le lei ma tangata le tusi pa ia. Ia a se pe ana ta fai atu foi le. E se alenga yo mai le atu le temi ma le temi. E tato te o ai tusi ne. Ia e se foi ale vato ele nganga le atu ia se upu ia te oi. E fa pe na ona fa matala ina fo ile tusi pa ia. Ia me se fo ia se mata upu a mai ele atu tato te fa so ai. Aleluia. Taola nei pe o tau pe lima na sa wenga o le la unga Yesu o le la unga le Yesu o le la unga fa ampia o le fa ampia Yesu tangata la to te faia le mea lea ma le faia le mea lea ma faia le mea lea amen ele fa pe la fa pe ma Yesu a me fa o la unga le e pakingo anga kanga ka kirisiango po kanga ka fa o laina a la unga ya Yesu o le fa la wa tele amen la nga Yesu le ave fala wa tele tangata amu ia senga ke faia le mele e amu ia senga ke kausi le mele ia pe amu ia senga ke faia le mele ia ona sa wa ina le winga le launga ia me fa tu sanga Yesu o tangata le ile mele ma le fo mea ia ma le meo fa pe na ona fa amu ia Yesu ile mta upula pe ona tato fa so el taal pe mai o siskila tu ia le moto tangata Ona maliwa ele o ia le maunga o no foi lano no mai ele o no so o ia te o ia fetala yatu ma wa watu ia te la tu o fa pe atu am ia e loto mo lalo a wa e ola tu le ma lo le lang le sile o le fai mo mua le anga kau kala ia Yesu o le loto mo lalo aleluia le fa am ia Yesu tangata mo lalo no amen Awe tatu wisi kai me mo ia e te fai atu ala tala ia peke kerisiango peke ai er kai me runga lo amen ke fai mai awa fio Yesu tonu ia toi awa inga ele nga Yesu kulanga foi le wa ele fia e wisi ka ka ele mau la tu ele mau on sa ia e wana o ele tu langa le wa le lo se lo ko mau la amen ia wa fai no le mea lawa mana o fai ai o peo le ama Yesu il mata o kule fai o kule la fa am ia Yesu il tangata e loto mo blano amen e loto mo blano ele ko ngalo ko mo blano foi le kinga nga fai ka me fa le kong ya o ala e mo blano amen ia ale tu ngalo to mo blano foi le tala no ai Yesu ia o angi mea foi e fa pena ona fai atu tangata ia oi ia o a fo ngi me fa pena ona rufi ese ai me foi masisi foi tangata ia o fa pena foi fa peola sa o ile me la te final ia la foi final mai le tangata ile me la me na o ia la final e pe o ila le ama ile o pole Yesu no e awa awole o sia te me fa pena o sia te me tu le tato sa ia la avea la tato sa ma me ka ku ke bebesia ia ma fale con mai no le me lo tato ngalu ai pese io le quote mai Yesu o mele ia ia le temi o le tu ai fa pe nauna e sa vali e ka ngo ia amen se me foi le wa le fifi ai ma se me o fa le tu mai foi la o foi ngalu ma le lo foi ma tanga ma le va ma le na foi usu tono ngalu ngale tu ia ia a wala o le tu e mai ta ita fai ai amen ia mo foi la ta to le loto mo wala wa le sile me le finga kaya nga saidi aleluia le loko mau lano anga foi o ka ko uma i o ka ko ka ke le fialu foi lano pe fa pe ke vai foi ele ai pe ole au mai Yesu il tala le ole fa am ia Yesu tangata loto mau lano Wa fai puna tolu fai po tolu fai mai am ia loto mau lano o wai ola tole malo le la vai le kauile mo ka ka loko mau amen e fai nga kala sa ili mo ka ka loko mau lano wa fai mai wa le ska ka
e fai mai e file mu. Ia ai le mau no. Kapa file mu la nga o la nga amen. O la nga kupungi me pongi bebes. Ia kama piko silia nga fai kanka fu. Amen. Haleluya. Ai pele ka mele upo Yesu i am ia e loto mo la lo winga ka ka ko o sa ia ni meo tutupu. Amen. Tonu fo yo tato ainga ya matutonu fo yo le kale sia ma meo lo tato nganu lui. Ka wanga ko ka ofi fo ie o fo ngi mo lo tele tato ia o ka ko lo koma ma meo lo tato nganu lui. A ia fa penga nga mai ka ko lo fo le fo le ole ka pa io le o sa. Amen. Haleluya. Fa penala no so son in tato wa le fa mai Yesu am ia e loto mo bra. A wai ona ku le mano le lang ise vai le ke le nga ka. Amen. Wa ke le nga ka wi wa au mai. Ia nge ya lu ku mo na lo nga le ko tu mai Yesu le upui. Lo nga a lo ko mo lo ka fa ka ia mo su. Amen. Venga ka ia mo su mo lo ko mo na. Amen. E ke fai mai ai ke a e ai ar kai mi e apa i lumaro loko. Amene. E ai ke mi o i lungo ka ko. Aleluya. Ale mo mi e ele Yesu ya i tato. Ma le fu tato tala no le upo le tu le tai ale ne. E awa o nga. Ma awa i se loko ma ulalo ya ka. Aleluya. Le upo foi le masangi ya ka ko. Afa makale wa meo malisi wa meo la meso ia ko mama ai uma menga amende a sa foi la le sikanga kai longa ia foi loko mo walu ai la foi kai kai mo ko ika foi loko mo walu la me la ku ia la pisa amende ole a fa penga nga ku poi lo le fe vai inga male fe misa i ole le lo le sikanga ka nga fa ma lo pe fa pa le longa loko le sikanga ka amende na fo le sa ka la o mo ngo yo fui mai mai ya ki o yo mai le nga ngo le tu ya ki ka so ngi mai le nga ngo le ima o mai le kalisa o yo ka ko lo ko fa mo fu file mu ngai ka amen a fa be ngi la lo ka wa le ya se fia ko ila lo pe o la su pa mai ki kai me fo e fa pe nga o ku pu so fo nga ngi na fo fa mai wo ka ko mo o Yesu mo fa lo ka ai kai me o soi me ile ai se ki ka ai au ai ka ko foi le pe ona tato tala no foi tato manu tao in tao pulene e au ngai se fa mo na lo yo ka ko amen inga ia ka ofi mai ela le mele amen e ka ofi mai el fe se inga le aleluia inga ia ka ofi mai ele fe misa inga le ole a wow le si foi le mele sa ili pai foi ki a polo ia ka ko amen awale ole mission ai nga le ki a po oi ki a polo le mga afile musemba nga ma pase be musemba amen ele mga ona ki a polo le file mu nga le bebe sia la mele sa ngi fai ale wo fe kala Yesu ta ya ne tu sile oi mai am ia lo to mo ran awai ola tole malo le ngi ola se kawi le wa awa ke le ngai kawi wa au mai Yesu mo ea o e lo to mo ran o e fa palpale amen fa palpale le se foi uso a fo se kala po se upu foi fa lo ngok we e o no fa ina lo finanga aleluia le ia mau pele to vai o e mai e o sa lo ngalue pele nga ngole tu e lo ke le po si kemi ko sa ko fa mo nalo mai ki oi amen aleluia aleluia tatum pele upuna tato maso neta mele mo fa ko fa mo fa am ia Yesu am ia fa no wa fa ma fa na ina ilato o le sile me esele le manga ia fo ile o mo ngai Yesu am ia fa no wa fa ma fa na ina ilato io sa le leia a o fanya ka ko fa ngong so le mo ko fa ngong o ka ko pe o ngi me ko ka ko ia me sala le malanga le mali mo lot amen o esa pele o esa mai ma tapa o esa fa penga o ma ko ai pi ia loko
ai na ua mala aule tua po ua whaingo la se mea ngatu. Ia ua se ka ko e ale mani. A lea mai le wha amu ia Yesu, amu ia e wha noa noa. A wai wha mawhana whana ina i nātu. Io, e ni wha mawhanganga. Ia wha ngongoanga, mana kaimi wale le mau kongu, mana kaimi ua whirigia, mana kaimi ua wha pe ngā pe whaelele ua kula fwoi. Ia ala i e wha mawhana whanaka. Amen. Ala wha mai Yesu, amu ia e wha noa noa. A wai wha mawhana whana ina i nātu. O i wha mawhana whanga ina. Te wha mawhana whanga e le nganga o lea kua kako. Amen. So songi mai le nganga o le tua i lo loko ma lo loko. Ia whakase fo i ma uo mai ma sangi aki oi. La ko ke wa kua le upu wha mawhanga i aki oi. Amen. Na o ai kai me lo ki eki ngā ma whinga tau te ngata o ngi mea whinga kāma ngi mea i ngā wo o i aki. Wai o isi a ia mea se se whai unga le sikaka. Amen. Amen. Aleluia. Ele ngata la ko ia lan fa ngongo yo ngona mali. Vai a fa ngongo ngo se mea wa. Te me ko ile le wa fa longo kwa ko nga se ele fai. Amen. E fai. Amen. Au ila i fa ma fanganga le nganga o le tua ya kako. Ya me se fo yo e pele ya ki oima. Ia la ko ki o mai le ufa ma no si ya ki le ufa ma fanga. Aleluia. Awai pe yo na ta fai tato fai tau fu el tato mata o kwa ngafi. Wale manga yo upu ye fai mai Yesu. So le esu emerki a polo se awala fu le esa wo ye fasi se le bele wa. Pe sa wo fasi se manga ko eva ku ya. Na la ki fa ngongoa o ia le mea la wa e fa ngongoa ia wa fa penga wa tau na lo koma. Ala ko la wa lingo ia ku marakama le ku wa ku se mea ki o e fa pe pakaro kamanga ke ba venga e filemu. Amen. Amen. Wa so ya wala merki apolo me. Amen. Ele ku mama inga for ki apolo ko inga ole foi la e kala ngo Yesu ina ia fa ma fana ino tato loto ese me kupu ya kako. Ai so me foi mala wala sa kangi sa we fa pe. Ya, pa wala me o mai lo fa ngo ia no pulo lo i lo wala ma polea. Ko inga me va penga a wala fa pena u mai ile li lo langi ne ya tato. E se ala le mele nga ka ko fa ngongo ai mo ka ko fikanisia ala hubo e se foi le wala lo so mele ki apo inga ia gains mai anga ile mele inga ia fa pe ai pe ko fa pe ai sa wala le mele fa mai ki apo ko uma amen pe o si va inga na tele na va vena na umar soi fu o istabat si ala ko fa inga ke mi fa ngongo ai Amen. Ole ase me wo o ilonga loko. Ole afu se me wo o ia teia. Pupu lolo le whangongo. Amen. Ia ngā oso mai lo mariki a poloku mai lo male mele ia ki oe whape whangu file mu e ka koui. Ia ai e umangele le whai unga makao. Ia o se ori le ka unga le mele wo o i ka ko. Aleluia. Ia ai mai se fo io e pe io le tato mta upu le tai aule nei. Le tatala whala wa ke le ka ko makao. Amen. Nelai aver fa am ia Yesu ye fa no so sko nga fa ngoa. Amen. Ya me se fo ya pe o tato ia ta aule nei. Mo me o kupu la langi nei tan no sa wa ma fa ali ate o ta aule. Ya me se mo me o pa nga wo ile ko nga ki nga me. Amen. Aleluia. Ya fa pe nge wo kipi o el kamba pe kipi o el ke. Olo. O le si fa ngoa nga o le si ka. Amen. Ala be ala lo fango nganga ma me ole akakala i lola le vangoa e sawerki apo e ko mai ala ka sa o yaki o le lo bola wale se nga ki ko ola amen e bakauli ola foi nga lu e mai le nga ole tua e fa ma fa inga no be fa ma fa inga o ngole tu langa ma le me le ku lai mai o le me le wo o mai ka ika awa e o mangi me o mai ya ka ko Amen. Ai se foi lá ka ko fa unga I te mitato te fa no. Ya. Ole California lai ke lopo le si meanga wa ke leinga. Ina pule foi stangata mai se foi te pulanga tala vo le soi fu ma le o. Ngol se si fa unga ke me fa wa yeli mai. Amen. Alleluia. Awa le stangata fa ngo lo pole ale no fa ngo ai. Sa wa sa ka kongi mai ala nga pomu sa wa pa sa o ale. Alleluia. Amen. Ganga sawa sut kangaka.
kong lo le mafafor ka ko yor kalila le fa fika uli le fa ngo amen ya nganu lola ia le pule le ulo ya pe anu lo fa si mea ai lo le mea nga le manga oile tu pala kai me fa ngo ai tangata male kai me o mai tinga e o umma ya ka ko mu me nga pa ngo wanga makinga nga le ka ko le la lo nang ka ko pele yo le amen ole ata te fa nga ia ma me finga ka ma me kinga la lang ni haleluya awala me o mai so fuanga ma me fa penga e fekulengi mai wa ele loko le ale mea e fa mo ave ila fa mo o me o mai o fa ngo nga le tupu ya ti tatu o nge va vela fa o mai vai amen haleluya no fole la lo fiso ta ilo nga nga ile ku a mai ale ale ku war kalifile mu e kiu ke fa lo ngo e ku puro o amen e ku puro fia pelo po yesu abu ye fa no wa ya ma fon ina ila to haleluya a fon kulanga mangi me wo o le soifua mele o langa le tangata la ia le nga pa ia lai kai kulo inga makaku ya so umma amen ia nga le fa makaku fi so so ya le po yesu le fa yo so la wan wa esa a winga mai le nga pa ia fa ma so so ya o ko me umma ko ke ye amen ma be foi fa ngolo mai fu tangata le ta o la fu ka se sa nga fa un fa kai bin amen ngo fa ngo nga mangi me o ku ma mangi fa fi ka o li wo o ye la nga ia fu I savani amen ia awa ke fa yese mele nga I pe o po le ma fa I ka malo ho le pulo fa pu amen haleluya ma nga mo ya o so nge wala pang ka o so lo so ka ngo ngai si ku lo amen ese haleluya ai pe yo ta tal no tu na mar tala ino ta tu ta o puta ya ole ne de wota ye ta o pulele le ngata ina fa amu ia yesu haleluya fa amu ia yesu ye lo to maula ai fa amu ia fo yesu ye fa no no haleluya ai ame fa amu ia yesu fa ngo we fa ngo ai fa amu ia amen haleluya amen para tu blanga na fa no no ia au ke va sa fa u mai fa pe fa ngo ko le dan ko nge kilo ma fa wile mai lo le ko le kali ya ke o ki ko kura e ko lu mo mas amen ele fa pe nga fa ngo punga mai lo masaka ki va pe nga pe ngo fa ku fo mam ta po nga fi saka nge po ko a makasende ai mo kwa fa bale fa amen haleluya ya ya wana tato tu o tato fa no nga ile tu ya wow ya la va fa ma fa na ina tato te mi fa ngata te mi ti ai le tato fa nga malanga amen pe o la u amata mata tu na ne ta ya o la fo tau ya la tu sunga ya mai ya mo so ino tatu ta pu ne ta ya I ele li ma lo fa so pastor ni vai ngol ta ya o le wa fa funga mai fo tatu ai ngai le tatu ma lu ta ya ni vai ngol eso le matango fie male ma nei o le vai ngalu tatu ia fo lele o no le taimi tonu la vale ale na amata le mission no tatu li o Yesu Kristo amen o le ala ua ai pe yom ta upuai e tolu anga I le lima I le fitu haleluya ta upuai o le la unga Yesu o le ua wa amata I ona o atu Yesu mea o lona malo po lana tala inga malana mission I le moto tangata amen ia le ua ia a oa e leska mai ki ngo o maku ai longa isi ke le fa pesa ngala unga amen ala unga fo e kava o mai me ngai so fuanga tatu te ai kwa ke le ka penga nga Yesu me le ia le o le atatala ia o onga ma fetalainga Yesu I le moto tangata vai pe o le lolofi atu le moto tangata le ua amen la kulesi ma walunga le loko la kulesi e whaangongoa a la kulesi ele ise anga malu e o aku ise fia ai ke pe upo launga Yesu e o aku ise ele nkangaka e alo lofa me lo le yo Yesu amu ia e loto maulano a wala taute o le malo le langi amen
Haleluia. Amu ia e loto whaanoa a wai whaamawhana ina I lātou. Ia, nei tae au ke iloa ai se sifo I o whaanoa nei taimi. Ia le whi me tala le fionga le atua. E whaamawhana ina I lātou. Amu ia. O vaenga umai o launga Yesu le whaamu ia mai ai. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e whaanoa. Amu ia e anga malu. A wai whai mo latou tofi le nu. Amu ia e fia aima fia inu I le ami o tonu a wai ma ona I latou. O le si alo wa umale breakfast. Le wa alu le lunch le ikal kemi o le lunch. Ko se so o kumale bai ainga hoi le auli le fai altina. Amen. Me Yesu amu ia e fia ai. Ma fia inu I le ami o tonu a wai ma o ona I latou. Haleluia. Ia pole au ngā whunga ka kumaru tae o whale anganga I tae o teitasi. Ia ui o tātou nau I mea tino. O tātou fia ai ma fia inu le ami o tonu o le atua. I kā kouke le koe fia ai. Ma fia inu ai. Peo le maa ia fo I o le whasol solonga mainga Yesu o le lau. E makua in ora al sa o le mea. Amu ia e alu lo fatu. A wai alofa ina mai lātou. Amu ia e loto mama. Longo winga whapea e. Le whi me Yesu amu ia e loto mama. E longo winga o le ei ma le au loko parapala I le moto tangata. Haleluia. Amen. Ia, mai lava amtanga I le loto maua lalo. E longo winga I lau wha maua lunga I le moto tangata. E lau wha noa noa. Longo winga e foi au anga malo hoi le fe me Yesu am ia anga malo sole e se ko inga anga fe e to tono le moto tangata e ile au le alolofa le ma fon famu Yesu ai o mai lalo inga fa me amu ia e loto mama a wala tote lo atu le atua Haleluia. E sel ma longo ia ma fa misa amu ia e fa tu puina file mu wa ta ua I lātou o atali I o le tua. Oka sot. Ia vaenga umai o le amataina o le misiona ma le o atu wale o atu Yesu I mea o lona malo. Amen. Amu ia e loto mama o wa lātou te ilo atu le tua. Amu ia e whatupuina le filonga winga so le ima lau whai o whafonga besi au wha misa nei tae au. Ia o le maru tae au le mo tātou amu ia e whaatupuina le file mu a wai ta ua I lātou atali I o le atua whai ka kunga ka whaami misa ia e le tā ua lai tātou whanau o le atua amu ia e saua ina o no le ami o tonu a wai o lātou le malo le langi ia le wa makanga nga pe si foi le launga Yesu ali pas. Le wa makanga si e lunga le launga ko Yesu. Se fa o matu ia nai vaenga ia o le pe o le o unga uma ia Yesu o le wa matona o I mea o le malo. Me le Yesu amu ia o tou pe ala tou upuleanga mfasa waya te o tou. Ma latou tua ina pepelo o tou I mea langa uma ona oa. Haleluia. Ma le Yesu, ia o tou oli ma fia lau. A wā o le langi lo o tou taui e tele. Amen. Whapei aonga, whasau wā o perfecta. Ie na mua ia te o tou, pe upo Yesu. Amen. O le winga lao le sa wa ia fa popo tu nei va engol taia ma ingi e se ka ko mer ni kai pe ka ma lo si mai ali le ma lu taia ole fa le nganga le ia so motato ia nga motato uma la ia ma nga fa lo che fa ia amen ma na ia foi le fa so ni taia te foi le tua no ta tom ta upu ni taia pe o le ka ko ka kala mo ile la nga Yesu mo fa am ia Yesu amen haleluya
Awa leta te baba ia kui. E se ale loko maulalo. E se leanga malu. Amene. To maulalo ia o le maulalo lo. O le anga malu. O a wanga ia. Ia kau safia. Ia. Ma wanga inga ia alofangi ai o e tangata. Amen. Wa lepe e le foi mai Yesu. Amu ia e anga malu o wifi mo la tole al. Profile nu. Aleluia. Ronga. Aleluia wa so se kau le leia oi kongo le ngu pe a si pe a vai ko le ngu le mo ko ai okay ala wa mi amen e vi ia fo e tanga tole ngu pe a vai ko lai e le lei ke anga malu e ke le fa visa amen ke le wangi si winga fo e ke fai e tono le menga e ke la lai e me se kongo le kale si e wa ke fa longa ia kala ka kai si ke fo e si tanga ka kongo be se le anga malu kamale amen isele anga mali or kamale abi pala ye anga malula ska ngaka pe le leila ngami ise menga ke ye kanga fi va ye kanga amen kanga so ye kanga aisa anga foi la ke lo wallahi e anga malu amen ili ka alo pa a ho le pe o foi kama ho ye amen ai peo le upo le winga le upo la unga Yesu am ia nga manua waya fai mo la to fil ba ve ke le foi ngai fai ya ave asia nga la sila fia le Yesu o ia ma ye fa kai kai ma ni ka ka le wa ye fo ile fa am inga ia ave ai o ia ma ko fil inga ia mo fo file mo ngo amen inga ia mo file mo ka nga ka ngo mo file mo ka nga ka le o le euro ele ngakala wa ke longa anga maluta mat ia wa yefu i maloko maulalo yai awa aloko maulalo ka ia o nga winga ngai fa ali mai inga o maulalo lo ngalo ele ngakala inga maulalo lo ngalo awa nga anga ma nga winga fa e nga malu amen akau kana fu ele so nga kau kana amen akala ngo fu ele sang kala ngo ele poko ma le meu au mai ele ko ke ia kana ngo ai Aleluia. Peila ona e fa so mo fota ya ona ta upo pe wai. Malisi mele sa wai. Fa me Yesu am uia lo fa ko wai. Lo fa ina mai na ko. Wa mai lo fa tangata. Amen. Wai o su wa ko lo fa le se me nga e fa singo ko le ko. Wai le ke la ko nga ka su ko se me ya ke o nga fa ko le ko la ku ya o ga mo mai ni lo fa. Amen. Aleluia. Ale fa pe su lo ko kanga ka nga ke le lo pa su ka nga ye ya wa fa is ka e le ha ya ma se su ko ye amen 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 nga foi lo si kanga ka la wa no le se su ka le lo mo kwa piki pa lo su ka ko kongo la ka ku ki nga ye ai pe lo punga Yesu le fai wa le fai mai Yesu am ia lo fa tu wa ya lo fai no mai lato ole alo falania ele fa piko nga fa foi le se alo fa nga se kanga kai ke lo po mas ke sianga ke alo fa ye aleluia ole alo fa le fa mai Yesu i pe fa ola inga pe le fa ola inga pe ke masangi pe ke le lo masak amen aya fa pe wa la ku ya ki o le wa fa sing ko ngo ko le ko ya ki o le tangata le ku samolo nga mga o awa ke lo nge fo ka ka le ko so nga mga o na fo fa sing le ko o alu o ya Mike lai kali mai ono mga o amen ke e lakula tangata le su fa ya ke o se me mga awai lakula la yele me le loli me kongwa nga lenga yang fa singo ko ila o le ko ai yang fa singo ko ka ngakale le ko la ko yaki awan me le yai ma ya ngo fa pe e fa si ken si ya ko mo kwa masasawa mo kwa u amen aleluia amen ele se kana vange amen aleluia wa polea foi ale tato tale no lunga la fionga le tua ia le upu atu sao amen ne foi ana tato foi me to uma pior ka ko kusia ngafi amen ma le foi mai Yesu am ia no fatu e me ka kaulanga wa ia ka nga ka uma umbia la so so pa wale me ke wale ise me lo lima pele ise me lo fan Aleluia. Aliás, me o ia ko kongu nga pele.
ko le fafinge foi le nga ave ni le ko le ko malo e li alu ya le fai fafinge lai fai ai se me ai ke ai amen ala ko me fafinge ko ya si ka me poko ya le ko singa sua ule i umaroma o ma amen a ola nga fai le ko alu o e ba wai olo me ai fingela ya le lo le ba venga me le nga ko mai o ko mo fale fingela malanka amen fa penga foi la pe le wingole le fa am ia Yesu am ia ya alofa ngo fa la ka ko la Cristiano foi maka ko foi lo pena foi una tato ngal lo foi fina ngal le ya alofa ka a sia ko foi si kama lo le ku ma ki a ve isa ka na amen haleluya o ya se mata awal me ya nga pe wa ya foi ango ka fa malo si foi na tula ya wa ya le manga ku foi le lo ka ko avak pe amole ve ya wa bak ngai foi ku pe ese me me fa nga ye no awe ke fa masi ngai fa o le me nga amen pa o le me fa ya ka ko le pat ko le me le fa ma ye le ku yo ka ko wa no fa ya e fo ya o la le me fo wa i o e kursa ma le finga nga lo le ku nga place le o le ku ai ti o le ku mar ka ka ro a ve lo amen amen aleluya al meia na foi le lo fatu tangata fa peke la kula foi fa la mele lima o se ko inga po se lo maku awa ke manga ko no ma fa le me fa ngari ku aye manga kul fa mung yang ale ko ya o ile we fo amen ka ko ke fo ila i kanga kai e fa pe nga o manga ombi ya le wa ku la lo fo ya pa ka liar kanga kai ya o la si la fo ile ko ile nga o nga fo ai fa manguia le ko ya o ya ai ku nga kamale male ku pero wingo le po Yesu le sau am uia ya lo fatu a wa lo foi na mai au plato ai lo fa ku lai ka maka ko lo foi ka we su mai e fa pe nga ma bir so so lai lai ele fa mo ngia mai le ku ya ka ko e lo pe ke fo ai ngia ai uma ele so ya wa tapo pe wa trip o mai si fo ai mo ya amen amen haleluya ngai fo inga le o se me pe nga se pulease me ngai fo ai yang ai fa kali le kuai piki fa mong yang ale la au mai le kuai ka haleluya amen peole pai puna e fitu le otai man fai po e valu peole na e tala no me am uia e lo to mama wala to te lo atu le tu sa le ya kalinga le Yesu amen nga lai do Yesu e foi ska kol mo kwa pa la la ko amen haleluya amen la fo se me le lei ke fai e so loko ma pa se me maka ngofie ke fai mai le loko le lei ke fai e ye yar ka kai e yar ka pa la loko le kula kale amen haleluya ele pe foi le la fa ku se me le lei vai fai ku se me mai lo loko ma lo loko le lei vai fai e se me ya e se foi lo ye fa binga nga mai ngole me le wa e fai ku haleluya e peila le wingo le upu foi le profeta lainga Yesu am ia le fa am ia ye loto mama tonga winga fa ia uma male mama lo loko awangi pa anu lo ma fa ko lo longonga i se me ke faia menne awa foi wa e kupuale la ngonga le ya ka ko mo le anga loko amen amen wa masawa le anu fa ma inga ke mi ngi me lo longi ngi amen la fo se me ale le la fa ya fo se la usu la fo se me maka ngofia la fo fa ku po e ila ngonga la kanga ka mai longa loko le mo longa loko mama ya wa se fo fa winga ngai le fo kanga amen e peila mo mi ai la le peila mo mi ai la le upule Yesu le sa wa ye pa me le fa mu ya Yesu ye loko mama ye mama lo loko me fa ye le kanga ya no foi que só songi wala me mondia e mal me hoya la suma ba afa pe mamaro ya no que só songi ka kala foi esse me le abede haleluya e que alo help amen ai que vai ku no ba fai me ele se foi ka ka se me le makwa le ai longa ia loko se me le ku wa ai longa na ngua malonga loko mai le ku ki fai ai se me le ya wa se foi la wala sa we saka awar dia polol me ai Yesu punga foi ai amen haleluya so se me le ya e ka kawanga ye mal me fale ko mal
ma kama leo leaka. Ia. Aleluia. E ku se le anga mai ale le. E pipi ia le. Amen. Ai a le leila me ka ku ke faia ma me e whaakingoingo mai o ka ku loko le lei. E se le maa ngai. Amen. Ia mea loko se loko le lei. Se loko mamae ke faia ise me. Amen. Usape ke le lua masangi. Usape ke le ilor te matan. Ai a famia le kua ke kawe fese me le lei marka ngaka le ke le ilo. O whamang yangal mea nga. O whamang yanga le. Mea nga au mai e le kua ya kako. O ke faia ise ngaruenga le lei po se ngaruenga maka ngufie. Mai ilo loko mama. Awa e fo isi au wanar ki a polo. A e faia se me le lei. Ua ovangi au kupe mangi mea ke whai ese mele leli mōrisi kanga. E ar ka kai sau whai mai e kiwi. E wa mai walo kai me whai mea i le la. Amen, aleluia. Ole ale walanga. Ale walanga ala usau ki a polo shoot mai ai oi. I le mele le ile sa e whainga. Amen. Ai au ngā whamani e au fo iunga kako. Au fo iunga tātou tātal no tai au neima matuna tu whai atu o ala le maa nua kai au. Ke pole fo iunga. Pai le mele le wa au mai e le koe ki oi ke whaia. Amen. Fai me le lei wa mai le ko ke faia. Ele fa pe foi le faia se me le lei o ngore ku langa mare ko finger kanga. Ai a fa me le ko ke faia se me le lei mo le fa ka ba. O fa mo yanga foi me nga. Amen. Alleluia. Ke faia se me le lei mo se o lo fi mo le fa so so. Ka ko faia se me le lei mai o ka ko lo ku ma ka ko so so ngai mo ka ko help foi nga ka lo mo bia. E ala i longa whawhikau. O le whamau ianga fo ni mea nga, aisia. O ngā leo ma fua mai lolo, o whakupu mai elu loko se mea lele. O se mea maka mo fie. O se mea maku wā sili. Sili o ngā e wharu ngaku e maku wā lele i lava. O mea lele fo i kefu. E levi i ai, o e vi i ai lea kua. Amen. Aleluia. Aisia. Ange kene i whama i ke anga whama i ke mai e lea kua i lolo. Makupu e leo se la ngonga lele i aki. Makupu e leo se mangaku maa ngai ia kako. Kako ke whaakingo i ngā ile mele le ile au mai e ala i whea. Ile mao kako loko e whai ise mea. Amene. Peo le upo Yesu na sa wai nafa mai. Amu ia ea. Amu ia e loto mama wala tau te a. Tato te ilo aku le akua. Pai mi umalai mama ilo loko e ke whai ise mea. Ke whaalongo i ngā le. So ka meo le nganga o le akua e ki oi whape mele akua. Whai pia le mea maa ngai ngai ke whai. Amene. Pai pia le ngā ruenga le le ngai ke whai a mai lo loko le le. Ewa ele ke fia e whai. A ola nga e whai ale mea le ma e so ma whape ngā o nga e rango nga inga le sawa le koe ki oi. Ke le musu ke le au kai whai. Aisia, le wa ino. O lo whamongi anga le mea le. Amene. Le wa ka koino. Lo ka ko whamongi anga le mea le. Le wa ka ko whai ale mea le lei. Ka ko whai ale mea e kali e koe le manga onga o le sikanga. E alai tu. E alai lunga le mao ka koe. Amene, aleluia. Le tini fa yupuna sawa ina fa mai amuye sawa ina no le amiuton awai ola to le pa lo le laki. Amen. Ia, e ka ko ilo. O ko ye ke fe kala mo le amiuton wale tua. Amen. Pe ulangi ai oi pe anga ingai oi. Pe fai ai oi. Pe ka bu ai oi. Wa ko langa oi aki oi. Wai lau uma koe mai uma o background ka mi kuai nga e ola mai ai. Lau mai ai oi kulanga uma nga. Ke pole ai. Amen. Aleluia. Aisha. Nga lewa uma nga e kalia Yesu o lea ua papa kisoinga o filiwa inga o tatu o langa i lea. Amen. Ia na bea foi lo ka ko mboni mau. Ia ka wakurusua fo Yesu. Wa o kalafaka i ka ai pe o nga ka ko ai. O ngei ka ngaka o apostolo o ka ngaka foi pe o ka ko. Amen. Aleluia. Nga ui mai fo i mea whale kongu ma mea nga whape ngā nga whie fo i la ko wolang. Nga o mai fo i soifuanga me leo langa le ke soifua ma uolai. Amen. Amen. A inga wala ko kalia le ami o kongu leo. Wala ko kalia Yesu le ngā fiu. Amen. Wale koe au ngana le, ile koe au mai ala mea kuai o le soifuanga nga olai. A leo whape ngā wale whape ngā a bea maami o kongu leo kua. La ko ke mori mawinga le upo le li aisia. Onga o le suwafa le nga mawhai e o whiliwa inga i la. Onga o Yesu leo le ami o konga le akua nga whiliwa inga i ka. Amen. Leo mawhua i onga kako kula ai mai fui ka koui. Pa avea i ka kou mai. Mai e mori mau suwafa o Yesu. Aleluia.
A foi lang ufa pe atu ya kai auringe. Si o le siami o kungo le aku. Amen. Haleluya. E veita to mami o tonu le tu. Nge ke ka ko ma fa ai yo ka ko o langa kuwai ma menga ka ko mai ai I maungi o ka ko tangata anga sala ka ole ako ko ma. A le ana o ngale maliwo ke wiso. Amen. Ole fa ole tanga le po ole si le misionga au kua le Yesu mo sau fai. Inga ia fa ko ila lo ingo ka ko inga ngaunga. Ma fa buka inga lo ka ko savalinga I mo me ko inga ngaunga ma mesa ka ko mai. Mo ka fa wi le ska ka le yui mai menge. Amen. Haleluya. Le foi waka ko mai tonu nga luenga le tua ma ka ko ngalu lui. Le ia se le yo ele savali mai I meia pe o kaukala le fionga le tu. Wa ka ko foi apostolo. Ia ka o mai foi apostolo I meia a ka ko foi la ia Paulo. O le makwa fa makua le foi apostolo pe ai fai ka o foi longo ia foi kulanga faletin. Longo ia foi kulanga sa savali mai foi ia le lalo latu. Ia ele fai mo fie. A inga wa avea o ia ma moli maua a Yesu. O ingala ka ko keilo ai. Amen. E o mai lai ka malau mai Paulo. O fa pe mai ile o langa kuai o Paulo nga sa wai Paulo. Ia ma mea umanga ui mai Paulo peka o sui. Amen. A sui se mea. Ile ma fanga ko e fo ini mele ile me kuai sai ai sui fo. Amen. Aleluia. E pela le fai punga ese fulu male ese fulu a sa wainga amu ia sa wa ina no le ame tu wa wa ola tu le malo le na amen wa ko ku matala fai mai o a foi fam talanga talafo mai pe al fam le pe ia le la mai Yesu le fai lunga le mai ya amu ia noto maulalo amu ia ngomanu amen tali file mu aleluia amen no foi nei o foi ni o tato tali atu ai tu pe I famasino nga le tu a wa le fai mai le li am uia sa waina u ka kola le sa waina ni sasa ho ia pongi la au pongi me mai mo kwa fu e ka ko ai sa waina ka ko ngole o upo la foi tangata I kanga ka lo fa pe nga kule upo le ali amen e makau ki aku la le makua mafa upo tangata la foi lo tu foi moli maulu so foi Yesu ia ngai lo mele sa sapo le aleluia wa isi me ngai fa pe na ona fa vai e foi tangata ia malana e foi talai o po kanga kai fai a wai ko e fai mai ia ki oi lo langa ko fai mai ki oi lo ainga ko fai mai ki oi ia o isi me fa pe na so fuang male o langa le nei ai pe o le fa am ia Yesu pa Yesu am ia sa waina amen. Boleh ada ko inga sa wainga ai le kensia. Mo mawa ita. Amen. Haleluya. Pe sa wainga pe sasa. Sa wainga pe lo kar fare pui. Pe sa wainga o upu makala kanga kai fai aki. Ya, o mawa inga ai sia. Ba le foi mai Yesu. Mo ye sa waina no le ambiuton. A wai ola ko le mano le na. O ka singi kau inga kedi. Amen. Ka ko ke o sa ila me ye ko puli so fwa ma le ola ngale nei. Ayu ka koiloa, ka ko ke ngalu lue ngai, a lo e mokingo, o lo kaui au fea, le langa. Haleluia. Pe sa wa inga la o la langi ngai, mutala tangata fai a kako. Ia, wangi si wa ngai fai. A iyo ka koiloa mo tato mo tino. O lawa ka ko focus ile kali. Lawa ku mai le langiro ka ko fa mo mo. Amen. Haleluia. Mga ko so mai ngai la fai po sumarkas. Yeah. Pe mai na yele ambu yo to pe ala to puleang fasa waya to ala to ina pelo to me ale anga ona o amen haleluya o ila le fakawi ele ku inga le kan kaya ku inga la me ale anga yaki pa ku inga ka ko pelo me ka ko ke yai le la langi nge ale foi mai Yesu amen foi mai ia mala totu uina pelo o to I mea leanga ona wai. Onga oia. Amene. Onga o Yesu. Ua inga pelo kako. Onga wai. Ole suafa lea. Amen. Na lea e mole mau waku
lau mai alo pelo ma lau mai ro fia Yesu ma ro fia kua iskai amen ale fo mai Yesu ua inga mea leanga uma ma pepelo uma ia i mea leanga uma onga wai onga o ia aleluia amen fa mai ma fa pasuma le ia o tō oli ma fia lapa awa o le langi lo o tau i tele awa na fa peona la tō fa sa wai profeta e na mua ia te o tō vai le ma ngai ona aleluia ia ke kaulanga ka ko faya nga ruenga po le ale e ko le nga ruenga po le mewa mai ele tua ka ko ke nga rue ka ko mo ma awai ke fa vai la mo ma awale ama ile fa bo suma le fa mai le po Yesu oli la ia le wala me le nga ko inga yo ko ma pelo ko inga yo ko onga o lo wingo ai oli o ko awa ole ale lang ia le ko lo soi fo mo lo lo le lang ile ko amen o fa kali le lang ile pale nga lo fale ko atu ko me pale lo amen aleluia awa ole wa le wa umala ka ko nga wenga nga fai ole ala wa ka ko saungi ka ko ke o le lang ile fa kali mai ka ko kawi amen aleluia o inga ka kaulanga nga ngau ka ko inga ia fa ka nguinga le mission ka lenga au mai Yesu ya ka ko awa la ka ko fa le wa fa fo mo tato fa lo le wale ba ko mai le kawi lunga le langi ile nga wenga le amen kami fala umai la o foi kami po la o foi teni la langi ya ala wa lo ko amen e malia wa fai kau ngele fio ngale tu kusila e manga ba so se kusia no kami o kami foi o amen ahora kami la ma kongi foi ke no ai ngame po foi pe ka mo tu ile po le manga ia mo le la mo ko makiki ashi le la kula le ba ku ma ko kaule lo aku le ulu mo me kula foi mo kuwa amen e a ko vai kai a se la mai la kula nga kama foi nga umar sfuri mau di ba alo marse wa ko kale pi ai nga kai amen aleluia aisha le fa maungi na ile mena wa le fa pela a onga ya e ka kau foi wa nga ko kisi la fia fo kai mia onga ya fa suenga su e maka upu ia pe onga nga la kole si ma kuama ba kole ia una fo ia wa la wai loa ia lo nga ana kamale la si ia ma nga ia nga ka mi le fa la ma ia la ameni wa ku lunga sawa le mpa ia ke vai ke exciting alo fia kai mi nga aleluia ke fa lo ngo aku ia ke oe wo ke mai le langi o pe o e lunga o le laki aleluia io lo ngonga ma me o mai aki oe o le fa ia inga o lau kau si ngonga ma lau kau ma fai onga olo fa maungi e fai au mea fa penga umala le upo Yesu le sawa il tato le sono le tae au le amen mai yo tōli oli ma fia lava awa o le langi lo tau e tele awa na fa peona la tau fa sa wai perfecta e na mua amen uinga le e mai Yesu i fa maungi ma oli oko pe peo ma fai e kangaka e perfecta la mua kule laki nga la ko fa sa wa fo mo la ko fa ki nga inga perfecta e nga mua ya oko na la fai mai Yesu oli wai mo ko amen pe foi nga kawi la perfecta e ka mi mo nga sa wa fo ka nga ka ya la ko mala ko mi ko pero perfecta ni ya la fo sa fa nga la ko le langi la mo wala la ko pan amen le fo la wa mo Yesu ya ka ko ngi yo lo eso fo ma yo le la langi ne temine el fengen fo por que foi vai ka ka ko mai yo ka ko uri mo fia a ka ko nga lu mo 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 ngal su wa fo Yesu amen awal fisilia il tae ne mal tato maftanga tae au nga ma ia Yesu e moli mau mo amen aleluia pe nga sa Yesu fa pele ai o ke le fia maliu mo le le amen la yo ke le fia maliu mo kanga kale amen nga sa wa Yesu maliu amen ele ma fo Yesu e moli mau ele ma fo Yesu e maliu mo
ala se kako kali kuai e ala il fa o tanga le au amen ele kakaula mo kako mama kako ke moli mau moli fa kanga le ele kakau foi un kako nga ise nge foi le kako ke moli mau winga le liu Yesu awa angale maliu nge Yesu muka o mar kaminge ele se fa kanga le laki mangum nge ya kako ke oa ia saul fe kako ke oa ia fa pe mereng saul fe ngen kwat yang fa pe o mar kaminge ele maliu Yesu se mangu ole aka ke oa ave kako ma boema ave kako povimo amen e fa ele nga sala ka wa si me nga inga po ke vai foi ke lo la fumangu ia sa ku ko no proponga ele nga lenga ke le la fuma mo inga kai ya wa ai le riu kingo mai u pole ia wa sa ai fai kauinga osi nga e fai mo me ko langa i kokko ba ro winga nga sala ka ia kosko mai langa ia ma mo ia runga ia amen kai me langa ia ma mo ia ro o e fasi ma ro e amen fai ka langa e aro pai e lunga fakai fa ma ngalo ia nga sala ai vai swinga ele ku amen ai ole alo fana le ole ku ia ka ko ole anga le leile ole ku ya ka ko le wo fai e onga liu kingo mai le upo le ku ala ya Yesu le wo yo ma liu mai ma fai la vea i mo ka ya ka foi le ka ko kali ya ku ile ma ile ai fa lo ka le wo mai ole ala ka ko nga venga ka fai ka ko mo ma amen aleluya le ase me wa va ku le ku ya ki oe e ki kala mo ya ala i fini ngalo le ku ma le mo ma wingo lo ngalo kala wo amen aleluya le waka ko mawa umar fa kanga wala ya si seli fa manga lo inga yala maliu ke biso mai foi le tanga sala male tanga lo fa pe nga le lo Yesu or kai me li wai mai ka ko wi fa la inga ngole maliu ke biso lu mo sa tau aleluya ai pe ole mata upuna pe on tata no trita ya le i fa ipule sumare mai o to oli ma fifi alaba o le langi lo to wete wana fa pe ona la to fa sa wai perfecta ene mo na te to ye mo mau sa banga ye mo mau sa tanga wale nga foi lo sa wa kuilela akela ko e maka fuele so pale mau ambe fa umale ku fanga pale ya la ya e ferro ai male ka kala ye pale no ngofia ko le so wa nga mo le si pale lo amen aleluya mo miara le ka ko ngalu e pe o pole tu le tai aule ya ka ko fa so ma ka ko mo mawinga le upo Yesu le upo le tu ina yo lai mai fa pena ona ama ye tanga te tonu fa tanga ya pe o la to fa so tu le tai aule ya tu na tu la suma mai ya ona fa o me foi le tato malu tai aule yas malu aftai i ele tu le ala bo fa so lo tu tato fa ni tai au ia masi isi ia to ia le la unga Yesu ile moto tangata le wa mai alvai na mo le pene fa ma le foi alvai ka le na pa ia la sunga ile tai ono le ngi ki fa pia ka ko le so se sa wanga ai so se sa wanga ai ke pe foi le e ka ko ke o ile malo le lang amen Ei mai Yesu amu ia e saua ina ona o lea mioton. Amu ia i la tau pe a la tau upuleanga ia te autou. Ma wha saua ia te autou. Ma la tau tua ina pepelo autou i mea leanga uma ona o Yesu. O le sauanga langa. Pe ke wa fasiange o esesi o le paka o ngole. Wa chusu yo le paka. Te wai fia ula vale i on kapaka ia ai le tape na tato ia fisilingia la i on nga tulanga ale me vole le toi fia fa popoto il vai ngale ma na ia te ol manino amu ia e sawaina ono le amioton sawanga lana o i lato umalava e sawaina ono le amioton umale mau ya ke viso e o i la tau le malo le langi. Amen. Tangata foi o fasa wama
whaalengaina ona o ke riso pe o upua Yesu. Ia ke lole la kau le si inga o launga Yesu. Yeah, amen. A le wā, mana ia lwa inga le wa umana e tala ina le tai au. O ngā le, peo level 1 ea le a. Sau lole si inga o launga Yesu le painga lona lua o tau o le masima o lalangi o tau. A le whai le moto tangata. Amen. Mele Yesu, ai a whai e ngalo le masima. Pe se ase mea e wha mai e, e leise mea e toi au ngai. La ona lafo ina i fafu, masolia e tangata. Pe e, whaisi lo loto le, o le whaatusanga Yesu o le moto tangata. I le ngei mea o le masima. Amen. Ia, e le toi nā malala ina, leo lau sila fia uma e le au pa ia malau whaatuatua le au ngā nei mea o le masima. O lo whaatusaina i lai tātou. Amen. Ai manga ia si fasi foi taunga fe me Yesu ai a fai e mangalo le masima. A fai e le mangongi e se mea ai. E ngisi upu fai ngofi. Alleluia. Inga e sa alkala le apike po foi le kulo lapis. Ia le ai e ata me i tato faso na fia. Amen. Ale fuala au ia e la kul fai ko anga ko ilalo mala fo inga lafi. Ia pega umal masima ele ai mangalo ele ise me e fa mai ai o winga na o fitalainga Yesua. Le ise me to e au ngai. Na ona la fo ina i fafo ia lela masolia e tangata Sa wele le sisi inga o le launga Yesu o tou o le mala malama o le lalangi o tou. Ele mawhai o na lilo le a ai wa tui lungo le maunga. La tau te le tutu ina fo ile la mepa ile tua i lalo le me fua a i saito. Alleluia. Ma ngai e o mangingo whetalainga Yesu a e tuu i lunga. Tuu i lunga lea, tuu ngā la mepa ia pupula atu. I e o i fale unga. I whapea ona pula atu lo o tau malama i lumo tangata. Ina ia lātou i loa, la o tau a mio le lei. Lātou te vivi ia tuai lo o tau ta mā o i le lang. Ie pe po ule le level 2 e whai asi ma mawhali. Ia. Pasta. Amen. Whai asi si wait o le. O le waenga lona lua leo o onga Yesu. A tusa le masima o le malama. Ia e maise. O le tu ngala mipa. Amen. Ia malangang whalor. Amen. Ia, mana ia le whai upule o tau o iei tai au le. Le whawe sau noa tu sa fo mali whai poe. Suma tolu anga i lalo whai suma le. Whai suma le hon. Lo fatu sa ia Yesu ka kou le masima. Ia wae. Whai le sila fia mai. Ai kau mafangi sau me ai mangaronga. Ili manga ia sau. Ili manga ia sau kau mafukanga ai a koe pi e whaale uape ale ien masima. Amen. Amen. E whai mai e Yesu, o tau le masima le larorangi o kolonga winga, o leo kelsia. O la koulea e, o la koulea e whapenga o ngā le lei e le larorangi kaimingi. Amen. O ele te whafunga mai mai fwoi tai au ne. O le whako seka kou le masima. A o whai la, o le, matita inga whawhai ngō fia fwoi le ia soa la ele inka kopu sa isa. Amen. Ia a whapenge ua whana losa mea toa lo ia o ngā whape. Koe lese i whaunga kaya. Ngā loa mere masima ma koe ngingi a koa ia ane king o le mangu lea wa umanga e fisia. E wa umanga wha ma. Amen. Ke wai le o kaya o ke la kuala e o ke ia. Amen. Ma fu mai fea. O le masima le ngaki. O le masima le ngaki kawa a koa le. Amen. Lenga ke fa lenga ke ka ofia mai ale le o akole o la mangu le o ma fa ma se kulanga fa le ko amen pela le fa ku sai Yesu ka ko le masimo le la ka ko le fa le ni la la ni ngi me le ka ko ke
e vela o mama simo le rola eme pe mela ia mre fa upunga ngai ai a faila e mangalo masi e fa pela ele la par masi ma ke kuai ile mang fakale sa e fa mama inga ia o kai o le o fa ise me ai Amen. ia pole ase me ke kango no ngai mo mia le makua ai ko ua ia le masi amen inga ia makua ai protect mai ile me le mitle ia awange fa le ko amen wa pe le upunga Yesu le sa wai o tau le masi mo le langi o tau fa mele Yesu ai a fa ia mangano le masi era le la por masi o wingo mo le ise mo le ise wa ele na fa me Yesu ora le me e fa olea amen ele ise me to e nga me pora me olea nga la fo ai fa foma so li tanga talo winga la le ise winga nga la nga faile le fa mo le winga le mele we manga e fai i lau mangu ngo le lava le masima sa po winga ile le ole angol mangu amen alleluia amen Alleluia. mo kula le aso e fa nga ke kanga ole mako afe lesia me la okay ila na fe me Yesu ai fa pela ile lava la masi ya afa pe foi la ile lava ka ko man me wa o ngai ka ko ile ko la ngi nge male upua mai ke no ngo ile la so ngo viva le pe fai mai Yesu ya fa pe la ma ngalo masi se la se me fa mai o vinga le se me amen pe me la yele fa wa ile la se me to ya nga ya amen o fole ka ko ia maku ai pe fo yo le fa so fo mai tatalo no fo lungo le fionga le tu ile fa pe fo le ka ko kala ngo o le fia fa lo wi lo se ka ka pe fa pe nga nga ba ko fo le se mala mala mausis ia e aonga ko fa so e ale le fionga le tu inga ia ka o so inga pe ka ko je kele o fionga le ku ile aso male kai wa la o mai langi me fa nga ka mangi me ai a bea oi ke kam ke so songi ka nga kai le fa la ko le ka ko ke ia bea lo masima inga ia fa pe nga o mai ka nga kai ma ia makuai ia marulosi mai ka nga kai o kafa o kongo fala kongo nga ke yai po kongo le kalesia ia po kongo fo yoro ai ia bela o ka ke shano po o le masima le o fa po ye suka e fa pe nga o nga makoi lift dai lunga ka ka ye ka ko ke nga lu fa kas amen pe kuna nga fo nga ye fa ko skusanga fa ngo fia ia makwai fa pakar masima ye ile bitia inga ia awange i o ko le sia so fa ga ia ke kango ku le ke kango ko ya ka ko hala o ke ia le mo se me fa le ku ai fa gila amen ai fa pe gila le la ko masima ku ye ke ka ya o le o nga fa ise se me ai le polan beso ia ore ku sa o lo i fa fole amen ile la pisi se ku ia ma fa le o nga inga i pe o nga fa o po nga ye suka ku ka ko le masi ia velo masi ia fa malo si ele singa kanga yo ni ko kongo lo ka le si ia ve foi lo masi ia mako ai mausadia yale ia ko kongo foi le melo en adue amen alleluia ia le foi mel mari po Yesu ia faila le se me ko yo ngai masi amen ia le se me ko yo ngai winga la fa pe ka ko ko foi ala marka ko masi male ai le fa pe nga o winga ko le sika ngakale upule ke ola leia oi ai fa malo se ko le sika ngakai le mele wa mai le ko e ki ya lo winga la ngfo foi ala ia i ma mele wa mai le ko ya o e o na le nga ma fa le nga ai nga ya ia la mo mi le sika ngakala so alleluia ala mo mi le sika ngakale me nga ya o mo ava kum fa me alo foi ngai ko ile amen pe ole upunga Yesu le foi mai pe se ala se me fa mai le la se me ko ya nga mai nga la foi ngai fa sorry e tanga amen au nga fa pela ya la foi ya ni se winga nga lenga amen alleluia pe ole winga foi na talenga Yesu ya lo kelsia ya malo foi ya kelsia ina ia fa mu pe la sa wa ile fa sumar fa amen o to le mara mala mo le langi o to ele ma fai ona lino le ai o tu lunga o le maunga
Amen. No ingalo fa kusaka ko Yesu. Ilo ko mai fa man mara yu ka ko le. Mara malama la lang. Amen. Ya vero mara malama ya ve fo me wa ba ko le ko ai ngai fa. Pulo ma fa mu ko. E mara malama ye o mo bir mara malama. Ben haleluya. Pa bela ya le ele mafai ona lilo le ai o tu ilungo le mau. Fai pa suma lima la to tu ina foi le la me pa ile tu wai lalo. O le me tu wai saito. Ai tu ilunga la o le tu nga la me pa ia pula tu wai e o le fale uma. Io fa ko sai foi ka ko le o le moli. Me ia ele la se moli e kukunga kule la lo me le lo ko ka pe ku la lo ai pe a ku la moli. E me e nga kai ala pula la lo le lo ai mo miar ku ko moli o ku le lunga laulau ia kai vai le musugu a ko le malama i kanga ka lunga le mele ke ia e fa penala le fionga le tu e pion ka ku ka lunga le tai au le e mai ai tu i lunga lava le tu nga na bepa ia pupula tu wai ie o le fale mo mia ku le sulu a ko le la mepa nga ia ki oi bene sulu a ko le malama o le ku nga ia ka ko fa malama ko is kanga ka ie le o malama fa malama ko foi kanga ka lo fio mai malama ai la ngale o mai malama anga le fa su lo malama nga ba ko le ia o e ve aleluia e mo mia la le tato tu fa tu le fio nga le tu ai ku ka ko la me po makuilu ai le ku ku nga ina lo la me o se la o se mo ri ku ku ai ku ila amen aleluia pe ku foi la me pa nga ina lo la be ya ele ya si malama mai nga o la lo le la malama mai mori ya le foi mai le fio nga le tu ya ve lo mori e fa kusala ka ko o le mori po le la me ya ve lo la me pa ya ve foi lo la me pa ia fa sulu ko ile malama mo ke bisu ye o le fale umba ya mai o fa penga nga fi buale le fa o tanga Yesu amen no mo ne fa posuma le onu foi le la fa mutato il tato ta puneta ya ai si meu e toi fia sa no ta ya amen e mana ia fa wa mo pe la sunga le la va ta tai amen haleluya bela ia ia fa peoro pulatu lo to malama i lumo tangata ina ia la to vi ia tu wai lo to tama o le lang vai la ma ga yo ia amen ia vela lo la me pa e fa pula ko ikangaka ai ala foi ngale malama tangata o nga foi le o pula lo la me pa nga e ke mo fa o ia mo fa mu ki lo la me pa nga oi amen amen nga e ke mo fa o mo ki ala o la me pa o ia ma oi amen. Ale mana onga le tua o ipole mana onga Yesu le sa wei fai mai. Ia fa pea ona pula atu lo o tau mana malama i luma o tangata. Ina ia la tau vivi ia tuai lo o tau tama o le langa. Fai mai lai. Amen. Le mana malama le o ke riso po mai a kako. E kako ke fa susuru inga akula le mana malama le mo e le o mana malama i le fa ola ta. Inga ia la kowa. Ele vivi mai lai a kako. Ai vivi i lo i le akua. Ongo lea, o le malama le sa ia kaku, le o pasi aku ia laku, o ngā lako vivi e ilo i le kua, ongo o le malama o wala tumu. Amen. Pei fo i o le, pei fo i o lea, pei fo i o le kala hoi le lea, pei fo i le kala ia kungilio. Amen. Ngā ave me alofa ma le, me alofa kungilio ai le malama kungilio i le kua le au e ngā o ngā lafo a kungilio. Makakalo i le akua. Ai le isi singa wha malama mai ngai a kungilio le akua le au ye. Ai anga wha kongo le akua le angelu le whai a kungilio. Alus whao ia pekelo, sau pekelo ka waku le upu ia ki oi kungilio i ke malama mai le mele we, ke whai mai ia kia. Amen. Ia ngai whako malama mai lo le sko ingo kungilio. Amen. E ngā alo lope kelu whai e, ia ua oi whai le langi au mea alofa. Ano sau e ka waku le upu le ngawhai mai e lea kua ia kia. Ia ngā lea whako malama mai kong e lio mai a ka lia ai Yesu. Ia o kore malama le. Amen. Aleluia. Malama le ngawha malama i e pe kelu i ia kong e lio. Ia ka kupo e lole fia fio kong e lio. Ia mavivi e loa ma i lea kua. Ma whaakai ai lea kua. Ma le ngakala inga malama kong e lio malama lo ko lua malanga whanga. Au ka ngaka sai lalo kai ka inga kongi.
Ia lo ina mo ko e kale si kel le ana ka me nga. Pa kupuna ka mi wai. Ka ko fai ka fo histo le ko ma lo i ko ngedi. Yo kai awol ko sela. Olo. Pa ko kel le awol ko ngedi o ngai ngake. O wingo ka nga ila noi. Ala ko vi uma ile aku. Ongola, le mala malama le nga ko pe ke lu fa mala malama ya ko ngedi. Ya le foi langa mala malama ko ngedi. Ya le foi na wala ko ngedi o fa su ko langa auka. Ya le foi mala malama o mangi ka nga. Ila no ka inga ko ngedi. Ya mala ko vi ya ile aku. O ka se mama. Amen. Ma penga foi la ka ko. Foi na ka pula le mala malama ke biso wa ya. Mala malama o le li wa lungo ka ko. Inga e fa su sulwa. Ie o le fale uma. Pa susurwa ye ro fi mo wal mala malama le ina ia la toa i vi ia kwai le tu men aleluia ko so ko fa so ko ngale tao nei la sunga mai ya tu ina tu la sunga lu e se foi fa po ngal ta ya ai le pa winner tam ta le tao nga fa lo ia vi le tu ma lo la vale fa so le sunga le au po tai fi ta por kalami ia le wa ma wa mai ale fasi silanga wa le tau no ule tato po kalame pe on tawa wini tama ya fiu ya ono nisi fo totonia ya msalo le la ta fa au pe ya ona le tai afale haleluya o level 2 ka o level 3 ono le matango fio le tulanga o le wo o il tato fa so ono le mana ia yo vaenga ye tol atu saina e Yesu le moto tangata o le masima o le lalolangi o la tau o le malamalama o le lalolangi ia po i la tau fo o le la mepa amen sui lo si ilo le la unga Yesu na ia fa malo se toi le moto tangata family o Yesu le moto tangata aua ne i o tau manatu o usau e tatalaina le tula fono po o le au perfecta o te le isau e talaina a ia whaatau nuina. A wai moni o te whai atu atu e mawai atu le langi, male lalolangi. A e le mawai atu lava se iota po se na fasi mtai tusi o tula fono. Se ia tau nuu mea uma. Ma naia te lele vaenga le wo o iawa onga Yesu. Mai se o lana la unga i lunga o le maunga. I le moto tangata. Langa leua lo lofi atu tangata. Ia makama ia e loto mawalalo. Ia e anga malu. Ia si i mai lunga levo tu levo tatou. Uma tatou fasoa. A he o mai levo 3. Me Yesu ia. Ia o ko manga kuari. O ke le isau e kala ingal kulafunga. Po le au perfecta. Ia. O te le isau e talaina. A ia whaatau nuina. Lea lau wa si isau noanga Yesu. O ilele e mawai mea uma. A ele mawai atu lava se iota. Po sina fasi mta itusi o tula fono. O le afionga le atua. Nga e male fasi fwai taunga ye. Se ia tau nuu mea umalava. Tango inga ele ise mea vo ilele oso fafose. Wa umalava na tum tamanga ele tua mea umalava. Ele ise mea e fatau nu pe ya le ya foi sa un ole pole moanga ngana ya pole ole fuata malona lo e kupu ale e fatau nu wa ele tua le perfectanga ma le perfectanga ile taimi ma le taimi wa umona tum tamanga ele tua e fatau nu inai wa fua ia i aonga Yesu famelo le Yesu awai e monio tfeatu tautou ele mavai atu le langi malaulangi ai le mavai atu lava se iota posina fasi te matai tusi o tula fonu se ia tau mea umalava le ala femelo Yesu o se na tea tatala ina se poloa inga e tasi e au pito i titi o nei poloa inga ma wha peo na au ao i tangata e tā ua ia e au pito i titi le malolangi a o se ana ma o ao wai e tā ua ia e sili le malo le langi
Amen. Ia. E mana ia le Samoa. La tunu pele. E mana ia lo sila la tuspa ia. E va venga konge ki mai ia o onga Yesu le mate. Tal no toi malana au na litaya. Yang ale ua umonto mua me Yesu. Ele sawe. Tatala tu la fono na sawe fa taunu. Me le io Yesu. O se na te talaina se polo inga e tasi au pito i titio nei polo inga. Amen. Ma fa peona o a oi tangata. E ta ua ia o pito i titi le maa lo le langi. A o se ana ma o a oi ai. E ta ua ia sili le maa lo le langi. E se la vaenga ia lua tia whau. Amen. E se vaenga ia lua mo le sila fia le tato ai. Wa fua ia o onga Yesu. Mele Yesu, a wau te whai atu ia te outou. A le sili la outou a mi o tonu. I le autusi upu mo le au whaisai. E le sao atu lava outou i le maa lo le langa. E alau koe fo ia i lunga. O le ami o tonu wa. Amen. E peo ka ko fa so le son nafi. Ma ia Yesu ia yon. E au na fa tau no uina mea tonu uma lava. Aleluia. Mai ale sili la autoa mi tonu i la le autus upu ma la farsaio e le sao tu lava autou le malo langi. Le anga o autou fa longo. Fai mai e ana mua. Aua e te fasio tangata. Ai se fasio tangata e no fusala o ia ile fa amasinonga. Ia le li. Ono le pe fai vaenga le launga na Yesu. A tatu sila le me le fai upu e se fulu ma le fitu anga e losu ma le ono le lau anga e toi tia fau le la uma. Aleluia. Ia tot fo le lau sunga. Me le yo Yesu. O tau fa longo na fai mai e ana mua. Aua e te fasio tangata. Ai se fasio tangata e no fosala o ia ilea. Ili fam sinonga. Ao. O te whai atu ia te outou. Ai se i ta fua ilo na uso. E no fosala o ia ili whamasinonga. Ai se whai atu fo ilo na uso. Ma ngai o le upunga whao ngai Yesu a raka. E no fosala o ia ili fono. Ai se whai atu fo i le vā lei. E no fosala o ia ili afi o kena. Pe a whai fo i e te a watu lau taulanga ili whata whai taulanga. Ona e manatua i lea. Ua ilo uso se me tinga ai o ia ia te oi. Si le lalku, Bene. Mele Yesu, ina atu ia, i lea mea o lau taulanga i luma o whata whai taulanga. E alu oe ia mua i wha le lei ilo uso. I le sauai, ma a watu lau taulanga. Ia le toi lua tatu whai upu e toi. Mele Yesu, ia vave ono ulua le lei, ma lo tangi ia na mea ua ia te oi. Manu o le ala o lua maia. Ina neia, tu ina atu oi le whaamasino. E le ua tangi ana mea. E tu ina atu foi oi le whaamasino i le au auna. O na tu ina atu leo oi le whale pui pui. Ma le Yesu e moni le moto tangata o te whai atu ia te oi. E le toe ulu whafo i lava se ia e a watu tupe malava. E fōringa manu ko whama kwa ai ka lafu ale i le whatai tainga leo mai Yesu ia maltulanga foi le o le vao le uso. A le wa avel taulanga masi i taulanga i mo le whatawhi taulanga ala i se meo whale tono e male uso. Mele Yesu si pēku anu mo mo whale mo le uso. Ia ma le vaenga nei lunga i whawhame ia vaveo no lua le lei. Ma leo lo o tangi ana mea wa ia te oi. Nei lopo i sisi o whafunga manita e au. Ngā lua e whaangoi mai mea li kua o ila ele koe a vea. Aleluia. Ia ma le angang whaano alo. Te whau. Amen. Amen. Ia le atua. Ma aia kele le mea le wa. O ele ta uputa e au ni. E peo le pai upui ana e saunofo i eima e taratalaina. Moni le lei. Awa le ftalai Yesu e fai pole suma le fitu. Le whapea mai Yesu. Awa nei o tō manatu o sawa tala le tū la fono ko le profeta. O te le sawa tala i whaatau nuina lo wingo le upule a Yesu. O lo whakakau Yesu ia ia.
Amene. Mataulia o tu la fono ma perfetanga perfecta e whaatau ia Yesu leo le asau e whaatau nui. O le ala e anga aku Yesu ile. O le ala e anuatu Yesu mo na soo e anga i atu ile misionga. Ma whakau nui ngai kusinga le kula fono. Mai le whengenga tuai. A koma perfetanga le au perfecta e whakakau ia Yesu. E ala i longa maliu. Amen. Pela le foi mai Yesu, o que le sau la ka kala le kula fongo pe o que sau inga ia o que le sau ka kala le kula fongo po le au perfecta. O que le sau foi ka kala. Ah ia, fata no ina ela ile. Maliu Yesu le ngai lunga sa ko. Amen. O i uma le ra ka uma ia perfectanga le au perfecta. Pakula fongo ia nga ka inga mai ngai le ngu o isala. Amen. Inga o po. Matula fono uma sa fai matai tai tama ia Israel tai mar whengenga tuai. O lea lau fai mai Yesu i. Ke le sau la ka kala. Hai ngau sau ea. Pa mau. Amen. O ke le sau fai ka kala. Hai ngau sau ea. Pa tu mawina. Amen. Amen. Aleluia. Lea la pe fai mai elo Yesu. Amen. Awai moni o te whai atu ia te oto. E mawai atu le langi ma le lalona. Ai le mawai atu lava se i oto sina fasi matai tusi. O le tūla fono se ia tau nuku mea uma. Le a kuku wana. Amen. E le mawai e whai mai. E mawai mea uma o le lalona. Wa me mawai e mawai. A se i oko le kula fono. E le mawhainga mawai se i longa ia. Whakaungu winga. Wa ila le whakaungu ia. Alea, le po tato i el tai aole. O leo whatau no uma i le alo le tua. Wa o ia le sa ave uma iei tu singa leo perfecta. O Yesu le sa ave uma iei ia manato leo perfecta i lona a ngai mai. Ia matula fono sa whapenga o whakakau ia Yesu i longa fio mai. Ma longa sau o liu kingo kangaka mai. E lea leo whakaungu ingai. Ele mata upu le lima pe on fitala ye Yesu. Aleluia. Ai pela le one tala ina mai fu tai aone. Amen. E pe o le fai po suma le iwa na tala mai ai polo inga ia male. Al fai po lus fulu fai mai. A wao te fai atu ia te oto. A le sili la auto wa mi tonu ila le auto si upu male au farisei. E le sa watu lava auto le malole la. Amen. Mai baila i fa le meleko. Winga ale sili akula le ami o kongo ka konga ilo kanga kai o le farisei o mara kusi. Wa o isi ka ka ma kwa piko sili fara be lave ile taimi o nga luenga Yesu. Ele ka foi na ka ko le malo le la. Amen. Winga e ala ya ka konga. E awa ya te tatu na tatu. Fa pula ina le mala mala le au mai Yesu mo ka ko. Amen. Wa o se foi tangata ia le tusi mai Yesu le kusi upu ma le farisei. O ka foi e poko foi kanga. Amen. E ata mai foi tangata. Pela le foi mai Yesu i. Ale siri akula ko wa mi o kongu le wali. Amen. Ia ele mafai foi langa o ka ko le malo le laki. Amen. Alleluia. Ba se foi la fai upu le pe ona tai e foi le tai au le nei ile tamta. Amen. Alleluia. Manga ia yo le fai upu ia ngai sa ngoa, le ngai au mai el tai au ne. Ai o te fai atu ia toto, ai se e ta fua i longa uso. Wa makau ki ale me ali mai. Ai se e ka fua. E ke ngofo e ka fua i longa. So la men ma fua ga le ngai ka fua longa. Ele o kala mo mai la Yesu, foi le fa pea i lo uso foi le wa fa nga fa kasi mai. Amen. Ele ngakala o lo uso le anga lu fa nga umai. Ia a uso ia ko ngora nga lu nga le tua ia ko ngisi fo uso fo i lo fa penga o ko fai me fa kas. E fa na wa kelele fitalenga Yesu. Inga i mga kwasi si fa penga o ia mo lo uso bonki. Amen. Ale foi mai le fitalenga Yesu. A wa o te fai atu ia te utu. Ai se e ta fuelo no uso. E no fo sala o ia le fam sinupa. Allah se ke leo leo. Oh, amen. Amen. A wa se ka kai ke ia e fungo fo ke o ka fuelo no uso ale no pola me le ngai ka fuelo uso.
Ele ngakala lo ngauso ngfanga umai. Alo ngauso ko kongo ngalu nga letu. Amen. Aleluia. Ale foi mai Yesu. Foi mai awai, ai o te foi atu e te otu. Ai se ita foi lo ngauso. E no fo sala o ye le fama sinonga. Ai se foi atu lo ngauso raka. E no fo sala o ye le fono. Ai se foi atu le vale. E no fo sala o ye le hasu le afi ken. E tolo le makau kia yo le mele. Ya wala kele anga le tal no sa oferta ya oni ya le tam ta o po Yesu le kele o sika nga kaso le le aba foi amar fa lo tal no alta ya oni sole que fa lungo come si le vale ngale amen amen fa penga le o kala ku sa wa amen Aleluia. o uso nga so le mo kwa fa vale ai le fa penga fa nga o kala amen Ale o tata whalongo le upo le tua le tae au ele o sisila le fai mai le upo le. O ai le whekalai le upo le. O le alo le akua. O Yesu le fai mai le upo le. Teko minga, e a fai langa kako wa. Ka kako fai keke fai lai i koe ngā upo e fai o kako uso. Kau fai kako fai keke e kako upo lafo i o kako uso. Amene. Aleluia. Awa foi le fia mali. Pia wa usia kai minga pia fia mali foi le fai ngora ka. Ale la wa fai sa o ai o yo le vale. Amen. Ale o fai mai Yesu i. Ile tato mutau por taio le. Ore kele o kolu le mea fai mai ainga. Aleluia. Fai mai awa. O te fai atu ya te oto. Ai se ita fua lo ngoso. Ai la ka ika fua lo ngoso. Wa mua e ngofo sala o ia wha singonga. Lua, ai se whai atu no na uso raka. Ia, e nofo sala o ia il fono. Amene. Amen. Le ope e kau malama il whawinganga le upulea raka Mike. Whai mai o le uso raka. Ia, e nofo sala o ia il fono. Ia walua. Sono, ai se whai atu fo i le vale. E ngofo sala o yele afiken o vai na mele o ka ka le pero ngo so le van amen ele ya la si me o ka un ale ala ka ko lo ka un ka fai se kala fa pero ngo o so ngo ko fingi amen e po so ngo ko lo amen ya o pena le un ale o ye kenda amen Aleluia. o le foi mai le upu le o Yesu le foi mai amen le mai Yesu. Ia o mea umai e kolu le whai mai ei. E ke ika fua i longa uso. Ia e ngofo sala o le whamasingo. Lua, ai whai aku lo uso raka. Ia e ngofo sala o le fongo. Kolu, ai se whai aku le vale. E ngofo sala o ia ilea. Ile afi kena. Amene, e ke fia wha alongo ai se kala whapenga e whai aku sisia ki oe. Oe o le vale. Amen. Pe whai mai fu se kala whapenga sisia ki a o se vale. Aleluia. I whanau ku lo ko pe e whanau ku lo la monga pe ke le pe foi le ne sia ia le fili. Men e tau la monga pe nga fa ku se ka fa pe nga ia ki oi. Mo foi le monga ku ia ki oi foi le fa pe o va ku na le ka mai ka kala ngai lo oi. Amen. Ale ma ku e manging ngale u po Yesu. O le fa ia ku lo ngauso oi ngale vale. Yo le unga na. Amen. Ele se upula al po kalame po se upo mau. Ole upule kungo le fiong pa ia ale atua. Ma o Yesu fo ele fe kalai i upule. Amen. Ele o se sia, ele o se peofeka, ele o se kausikula fo, ele o se fai fe au. Aoi. Ole o Yesu ole alo ole aku. Nela o fe kalai sa o Yesu kai ole. Ai fai aku lo uso o le vale. Ia o ke nala kongu. Tau foi lá ia ka ko foi fa funga tai au nei mal tato por kala. A fa pe ngai ke masang ia ngai ka kala ngau. Ka ulonga por kala ngau pungi kai. Amen. Ka ulonga fa amu ka lo nga ko nga kala ngo fa penga. Amen. To ia tanga tala langele malama lama fa pe foi fa funga ma ia le we fa mo pole por kai au ni. A o ke shano ma o tanga tau fa la ina ma o tanga ta lewa e tono fa o ta. Amen. Ka wa fa amu ka ngau. Amen. A whapea foi o ngai ke kongu ia e makango fiela nga whai aku sisi whapea ngā ia ki oi. Aleluia. Ia ke la ngunga foi lo
pe ke nge fo ile le pe ke la ngonga fo yo fa no ngonga ye no la ngonga fo ile le ele sia wi po sia le lo fa no amen ale u fika la isa wa yesu ya ela sika ka fa pelo ngoso o ngale vale amen ye ngai valia amen haleluya war ko nga kala ngoanga le ko fa no war ke amen haleluya e kupula ma ya fo ya su so fo I ai me se fo yo ai le kala la kupula ba ya ele no mali ale u fika la yesu ta ya o e fai mai o la ko uso o ko vale ya o kenar ka aleluia amen le ala fai mai fo I fai produsu ma tolu pe ne fa so ai ko fa pop ko kwa ya ai bo le si vai ngale na fa o mata ya o ta po amen ai fai lo so marto a fai foi te avatu lo to langa il fatu fai tau la na e mana tu ai le o ai lo uso se meti ngaya tu na tu ia ile mea o lau tau langa I luma o le fata fai tau la ai alu oe ia mua I fa le nei loso ile e sa wai ma avatu lau tau langa ma ngai o le mele e le li usa la ke nai sinu mo kangaka ala e makua ki ngā le uso lai o iau amen ma fa pea leo kakola ulo kulai makua everything all right da o ai le no makua ke le alfa le ku amen ale u feka la yesu le o ngalo wano e velo ka ulanga ale fa le kongo I ma lo uso amen le ale o nga ke mo oi e velo ka ulanga I le ku o le ale o nga ka ko ki o e ver ka ko fa ka ile ku ale mo kwa ba inga le uso le lua ba amen haleluya ma ko ke le ale fa inga le lo le uso le ya oi ale o e suki ko le sa kwa ma ya lo fusio amen haleluya e lako mo se vai pa o kongo forsa haleluya na kwala ia le avela ko langa ile e ava kwala la ko langa ile e ke fa lo ko a se ele o furua amen ele o waru le ia la ko langa ile ma foi fe la ile me la fa la be haleluya e ile va en ko langa la fa la be ya le ala foi me yesu si le ku lo ko langa ai anu mo fa le ma lo usu ya pe ku lo ko langa ai ala fa le bo mo ma na ale me nga vesi foi kongolo wa nga me se foi ku langa yu ngali ma foi ni me nga fe ese ai e mo fa le va umanga ai la ku la avela ko lo ai yo so ku ar ka langa ba ku ai ma ku au ke ai lo fa amen ila le foi mai yesu amen fa pule lo se furma le to lo su mare fa lo ko amen ya mo ku lo ko langa ai anu avela u pa le mo lo amen haleluya ia le foi la fa longo ma wa le fa pe o foi ngai o foi ngai e manga ku foi le ba ka ku mai si ka ka foi e vai me pe ise meu ele ise meu fa le ku a le ba o ia male ku o le mela nga ka kaunga ka kaulanga e ba ai nga e mai sa ili o le ka o ko le fionga le tua foi mai ia mo fa le mo lo uso ka so le avelo ku la le ngalo le avelo ku la le makua no winga o I le vale o le mesa kupu ma o malo uso pesa no fusu malo uso pesa no fuki ulu foi ma singa foi lo makua amen lui ya pena na masau foi le o foi o luong ku ia ka mi ngalo ka o misa amen o vai nga o manga o le vai nga le pion kalmo Yesu le foi la foi mai Yesu e mala le Yesu me o mai amen le o ngala ka ko aku ma ngai se lungo lo bao ma be umo fa pega ya le mo kwa ke le alfa le kungula e ke foi aku foi ala le no pola foi la ma ngai le la e ke la ko le sa me o bo mai e se anga la kipti lo amen e le me la kipti ka ulang fa le mo e ke le ya no sa mi haleluya e pele ape fa pe foi la ke lo la le lo ba lo e sa ngi ke la pila un mo mo foi ben amen haleluya le ko le foi fe ma le la sunga wa causa o ai
ia lau sunga wo le la unga la songe ia nga ule e lo fale ko le ise ma fe se inga mali usole pa me mama amen e mali ia o le ala fa ngo ia ku niosa ai se wan wo se ma kala mali usole e kalia le no manga o ia mele ke fa ngo ku ala ile mele fale ku wa e alu ma amen aleluia e vela lo wanu mo yo ia fai manga fa vela aleluia amen ia ngai fiole patu i mai ia le mo ko mo boya pale kalisi amen e ma fo mai fia e ngang kamai me ia fale ko mo ko ke manga ku mama amen a me nga la foi nga yo me ele ki a polo ele aleluia e ke fiu ana e tu ia ku le mele nga la ko e va ko mo le kalesia ele hio amen ele kai funu le mesa le nga e ko mo sia ele mele kupu ele mele ke fiu la nga ia ke vai ko ai foringo ka hakama pe fia fani di ma fia fufu mai aqui e ba fo mai fia e ka wanga ku le ka uranga male ka penganga ka wa le sia me nga e fa malo chefo wa e manga ku ke le foi la le ka penganga ma o me ai wa e manga ku ma mai si mele ya o si mele fa le kongo ro ku aleluia o yo ko manga ku ngai mela iki amen ngai mela iki anga e fa inga ilo ka ko bala wi ma fa inga ilo ka ko kofi ale fa mangi ngo yesu ele manga ole ko se kaula ala mo ko vesi le mela manga ola le ko e ba kur kaula ala we la ko e ba ko fie wa fie foi lo kaula ko kandia le ko ai ba ko la kaula nga la ele mela le fa le mo ke si ula fa yesa o le sko mo lo kaula nga a pili mai mo ele ya o nga le kaula ai sia ele mela ke kauma fo ia mo bo ilale foi mai yesu ku lo kaula anu fa le mo uso e vale ke anu fa le we ni fa pera uma yaso ela o ko la uma foi mai yaso ne amen ai ale le ya ku ile ba enga le ke ku ku va le vai yaso le ele fe ku la uma ka me ka kai lu mai se pai amen aleluia ma foi fia ko nga wa fa ile wala e ka ka nga fai mo bo amen a foi ngia ka ko manga ku ka ko ke lu mo ka ia ka ko manga ko ngolo si sila le ku aleluia inga ia fa penga ka ko fa ia le me la fa me le ku ka ko fa fa le mo uso amen fa le mo kwa oi fa le ma le wo ko lu fe se inga lu mai fa ka si ro le sa winga ele nga kala nga sa wo fia lo ai sa fo le la ka mo fe se wa bo aku lo fia ku aku lo lo ka lo nga le wa sek amen wa okay amen aleluia pe o le si va nga nai ya tal no to fo ta ya le ya ai ma to lo sunga mai ya po se si fa popo ya ona fa o ma to fo le tam ta pu ta ya le ya wala ile si va nga le to fa o ma to ta ya tam ta pu nek ma nga fa ba ia viele tu malo mana ia telele va nga le wa fa nga ta mai tatu por kala men ni va nga leso salota mai leso ataya o ia fa malo le ba nga le to toi o le la unga yesu in ta po lima te lo le la fa nga ta mai ia ono ni si fo tatu por kalambi ai e lua upunga e fa o mai va nga le sa tatu fa so ai mai yesu ia vavi ia vave o no lua le lei yo o winga o le fa na le o mai ngole la uma ia vavi le o te lei loa tatou te lei loa le 5 minuti o tatou savalinga le iluma ia nei te ua o mai le malanga le maliu ma le oti ai te lua le lei ma lo uso te lei fa mangalu ma ia ngai upunga le bo toi baba ia tuai le tatou tus ia vavi ia tu vai si upumanga ia tu uloa lau taulanga ilu marfata fai taulanga ai alu e mua i fa le lei ma lo uso ia ngai sa wai lo le ave lau taulanga
ia e te loa ele toi sisi vaenga se vangai sisi met fi sau no iai au mato la pito mo le toi fa tai te le lava le tato ainga mafuta mai lungo penga te failangi ia msalo le ola nga ia tu tato ai mai e ma mau le ala tam fa ia tuai ia le tato ofisa nei ia ono lo ia inisio lo request mai tato pokalami ia lo tutu no ale au ngale atua ia ole ei mo se wala perfecta atia fau ia whakata mai ia tu na tu lo la sunga i tai tai mo le fa mai ai no tato pokalami ta la mer taone ia no sin vai ngale e mane foi le no tartala mai me ia va ngo no fa le a bene awange i ngokole la e ikape awange i kuainga no fa le amen wa o kia ke le no fa le e fisiringia no no le rangi mo no le haleluya amen yo le si foi me sia me yo le foi mai Yesui mo me o afa penga ngo si sia we e va penga e ko kom amen e me sia me yo kupe wa pe yo me yo kupe e me ne kelenga ngo tanga tawe ke foi ku mai Yesui ya afa pe foi o Cristiano se o le vero Cristiano me ke alo fa pe ke le ko kom amen ole sia me nga le wa mafikile ka ko pe si ka o le uso le le fera me lu mo le ko amen ai loa nga e alu ke e ka la fusi usola a fo wa foi ka la ku so mo nga no fa ya o e ko e fa ye pe o me nga fa me ka la ya o amen aleluya ai le fa pe la ver que sia no me e ko li fa ye foi le lo fa pe le mo fa ko ku le le ba la ye la no ke ya le ku ya malanga ya ku le fa mai ma venga ko pongi mangulo no le ala ke le lo ale ke me o mai le bala o le ya ai la foi le o mo foi le uma ka ufa ya ya ai na tu yo tato por kalamena ta ya nei ya la fa ngata mai il tato mta pu ta ya nei ya fa go per tato mta pu le la so ta ya mo le ka ko wa le mo fa le la uma Yesu amen le wo si ya le la uma Yesu ma wa maka nga ku ko Yesu me ka unga ku no ku tangata ante manatu yo le tato por kalamena ta ya nei la sunga mai ya tu la sunga mo fai wino le tato por kalam ya ma lo alfa so pa lo foi fa funga mai neta ya o mananga fa wa ia le tua ia la foi se tala se upu wale longo mali la fa funga sa mo ni ta ya ia matua tu na le au nanga nei la tau tapo inga ma la tau tatalo leo ia wa la wale nga ilumo le tato nanga ai se maluta ya fa le nganga le tape na ina mo tato ia wa fo ile fa o wino o ngā luenga matiu te whai o nei. Aso, tato whele le so atai au te masani, tali tula iwa i Niusila nei, au tāna li tula i fitu i Melepone, Australia, me o lo o mafuta mai a ile sunga i atia whau. Au nei ngalo le tato a inga, i lato umalawa lo i nei au kilangi, ia, o le astona i nei fo ile ia il tato fo fuanga il tato outreach i lalo i tato no fuanga il tato fali ia ma fa tau i sau pai salo ma sau pai walo fonga tau mafa ia wanisi o waenga il tato o nanga fia fa leia ia manu ia tele tutem fai wa nei asu tato file ila so ataya ono Yesu amene ma amene ma amene se foi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team
at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.